Yo, welcome to the Nosteri No Time No Vlog. Kali ini kita lagi ada di Benelli. Ayo bisa tahu ini Benelli mana? Gue kasih giveaway di komen di bawah ya. Coba. Oke, sekarang kita pengen bukan ngebahas sih, justru memperkenalkan ada motor baru keluaran Benelli. Tapi ini namanya agak-agak ini juga sih. Kalau kalian familiar dengan Kiwe, ya, jadi Benelli sama Kiwe itu sebenarnya sama ya, satu pabrikan. Nah, ini masuk katanya namanya Kiwe, tapi V-twin kayak Harley. Jadi mungkin kalian udah pada tahu V-twinnya Benelli itu akan segera masuk di Indonesia. Dan itu motor udah berapa kali sih bolak-balik lah ya ke Benelli pusat sama ke salah satu bengkel custom yang terkenal di Indonesia. Itu udah sering bolak-balik di custom dan sering bolak-balik dipakai, dan ada dua jenis motornya. Warnanya itu kalau nggak salah hitam sama merah. Penasaran pengen tahu kan suaranya kayak gimana? Ini dia nih. Tapi yang ngetes bukan gua, ada teman gua lah pokoknya. Dan lo kalau misalkan beli langsung aja sama doi. Oke, nih check it out. Versi ori dari Kiwai. V-twin, fan belt, indikator. Oke, punya. Yuk tes sound. Tampilan belakang. Nah, kalau ini versi customnya, semi custom sih guys. Tuh, suaranya gokil ya. Yang custom nih cuma knalpotnya doang. Masih ada logo Kiwi-nya juga, Kiwi, dan racernya juga tuh upside down-nya sama kayak punyanya Patagon Eagle. Terus lampu daymaker udah termasuk. Dan tangkinya begini sih. Nah, ini belakangnya, shock breakernya, terus tampilan belakang, dan ini racernya udah keren sih, udah top lah, mantap. Yuk kita coba, yuk sekarang kita coba. Bos kodok coba. Alright, kalian udah pada denger kan suara kayak gimana, tampilannya juga asik banget. Jadi tadi ada yang standar, suara standar sama suara yang udah diganti knalpot free flow. Nah, Geronimo ini juga nanti kalau kalian beli itu disertakan helmnya kayak gini nih modelnya nih. Asik nggak sih helmnya? Jadi ada feather-feathernya gitu, ada bulu-bulu apa nama ayam ya, itu bulu burung atau gimana gue nggak tahu, tapi memang modelnya keren banget kayak model Indian gitu. Dan bocorannya kayaknya harganya kisaran antara 50-an lah ya. Semoga aja, kita doakan harganya tidak terlalu mahal dan ini bisa menjadi apa ya, varian baru lah, terutama untuk teman-teman yang doyan Benelli dan motor klasiknya. Dan nggak tahu deh apakah nanti akan kita custom lagi atau gimana. Tapi intinya dari tampilannya pun juga sebenarnya udah cukup. Kalau kalian bisa lihat itu racernya ya, model stangnya juga udah, menurut gue udah pas ya. Dudukan udah pas, paling sedikit lah ya kalau misalkan mau ganti-ganti kayak kaki atau belakang lah, kita ganti spakbor belakang. Tapi overall ini keren banget, apalagi suaranya cuy. Gila men, kayak Harley 250 cc
2 silinder V-twin kayak Harley, keren. Alright guys, see you around and ciao.